الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. والصلاة والسلام على من لا ناسخ دين وأديان الكفرة والطالحين، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا بتمسك شريعته صالحين، أما بعد. Segenap puja geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pun kepada al sahabat beliau sekalian, juga alim ulama, baik yang mutakaddimin maupun yang mutaakhirin. Yang mulia kepada imam masjid, yang mana oleh droeneuh nyan, nibak uroe nyang berbahagia nyoe, ka neubri saboh keuseumpatan kepada ulôn tuan untuk neubacakan rukun khutbah serta na nasihat singkat ala kadar. Yang mulia kepada abi geutanyoe bersama, selaku guru geutanyoe mandum, yang mulia kepada gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng syik ulôn tuan, dan para jamaah sekalian. Sigohlom ulôn tuan tamong dalam khutbah, teuleubeh dilée ulôn peugah sikrek dua, moga-moga bermanfaat bagi pihak pribadi yang menyampainya, hendaknya kepada teungku sekalian. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, uroe nyoe ulôn dong siat untuk membahaskan empat macam. Yang pertama, ridha Allah. Yang kedua, ridha Nabi. Yang ketiga, ridha kedua orang tua. Yang keempat, ridha gurée. Jadi, masing-masing adanya na hasil masing-masing. Makna berbeda-beda. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, yang pertama adalah beuna meurumpok ridha daripada Allah. Oleh karena demikian, makna beumeurumpok ridha beutapatéh perintah Allah. Ubena segala perintah Allah kerjakan. Tujuan pakon? Nak ridha Allah kepada geutanyoe. Artinya, Allah neularangkan berbuat dosa kepada hamba-Nya. Han geupeu buet dosa. Walaupun seucuil han geupeu buet. Karena ngon dosa nyan tanggong jaweueb luar biasa ngon Allah. Dosa tanggong jaweueb ngon Allah luar biasa singoh. Baik dosa tinggal sembahyang, dosa maksiat yang lain, dan sebagainya. Tanggong jaweueb. Sehingga neupeugah lé Imam Ghazali dalam sebahagian kitab, kheun ulama nyang soleh-soleh, "Inna sawadal qalbi minadz dzunub." Uap dosa teungku, itôb até. Uap dosa, kreueh até. Uap dosa, itam até teungku. Dosa teungku. Nyang paleng bahaya keu dosa teungku, bak até. Nyoe uap até nyoe teungku leuleuh mandum. Pat tatupat teungku kreueh até. Pat toh tanda kreueh até, itam até dan hai teurimong peue nyang teupeugah, pat tatupat. Sehingga dilanjutkan oleh sebahagian para ulama, "Wa alamatu sawadin alla tajida minadz dzunub mufdha'an, wala li ta'ati mauqi'an, wala lil mau'izati manji'an." Tanda kreueh até teungku lhée macam menurut ulama tersebut. Yang pertama, alla tajida minadz dzunub mafza'an. Ngon seubab ka tapeubuet dosa teungku, yo keu Allah hana lé teungku. Mafza'an, hana yo keu Allah. Cit ureuëng peubuet dosa hana yo keu Allah. Apapun dosanya, hana yo keu Allah, hana teuingat keu taubat, hana teuingat keu peugleh droe geuh ngon dosa. Meudoa inoe tiep-tiep uroe, bahkan meuh beungéh keu Allah hana geuteurimong doa geutanyoe. Ureuëng awai cukup treb-treb meudoa puluhan tahun, wab saboh dosa tu. Saboh dosa geutaubat keupada Allah puluhan tahun. Ma geutanyoe di na keu dosa tu. Di na keu dosa, jai that-that dosa geutanyoe hamba. Nyang pertama wab dosa geutanyoe hana yo keu Allah. Hana yo teuh sapeue-sapeue tu. Ci kalon, ka nyoe teungku, pribadi maséng na yo keu Allah, galom teungku. Pakai itôb lé dosa. Buet dosa kok mangat tu. Leubeh-leubeh Yahudi inoe, program Yahudi ke depan, puluhan tahun ke depan, agama beureuloh, manusia bék lé na pemikiran nyang jernih. Nyang program Yahudi tu. Awaknyan hana seunang ilom Yahudi bila agama mantong na. Artinya beureuloh agama baru seunang. Meunyoe mantong na agama lam donya nyoe, mantong beungéh keu ureuëng Islam. Teungku. Reuloh geutanyoe tateupeue rot maséng-maséng mandum reuloh teungku. Rot internet reuloh. Ya internet ka macam-macam teungku. Nyang beureukan main judi teungku lam pusok. Tôp, bék teupeue di ureuëng teungku. Inoe main judi terang-terangan teungku. Nyan program Yahudi teungku. Itanyoe laloe. Cuwoe teuh. Sampai beungoh ék tameujaga tu. Meunyoe bak seumayang ék sampai beungoh tu. Lalu. Nyan program Yahudi teungku. Judi online nyan program Yahudi. Itanyoe dok tu. Barô seunang nyang keu beutaikot ata awaknyan teungku. Nyan itanyoe ka tuwoe ata nyan teungku. Tuwoe ka lalée. Nyan teumasok ngon dosa nyan sampai beungoh tameu'en, nyan tanggong jaweueb ngon Allah singoh teungku. Tanggong jaweueb teungku. Ék tanggong jaweueb ngon Allah, peubuet. Nyoe ék tinggalkan perbuatan maksiat tersebut. Karena teungku hana yo keu Allah teungku. Mubeuôk, mubeusoe hana yo kepada Allah wak maksiat. Nyoe Imam Ghazali neupeugah dalam sebahagian kitab. Nyang keudua, wala li taati mauqian. Hai tem tuboh geutanyoe teungku untuk taat kepada Allah. Hai tem tuboh geutanyoe untuk sembahyang pada waktunya. Hai tem tuboh geutanyoe untuk berpuasa. Hai tem teungku. Pakon jih dosa punca jih teungku. Taubat teungku. Karena menentukan adalah di dunia teungku. Untuk geutanyoe bahagia atau tidak adalah di alam dunia, bukanlah di alam kubur. Karena dunia nyoe bukan tempat beramal, tempat takwa, sedangkan kubur adalah tempat soal. Geutanyong singoh teungku. Tanggong jaweueb perbuatan nyang ka lheueh tapeubuet. Nyang beureukan nikah ka meujaga tiep-tiep malam. Seumayang hana, seulalu buet maksiat, cok. Nyoe pat pembukuan kah malam, sa sampai sibuleuen mantong lam buet nyan nikah, nyoe cok. Nyan singoh geupeudeuh bak Allah. Geupeudeuh lé Allah teungku. Karena ideh sempat soal, kon lah di donya geutanyoe, ideh singoh teungku. Lheueh ideh hana lewat teungku, keudeh lam neuraka. Neuraka tempat menyesal, surga adalah tempat asal teungku. Ideh neuraka baru penyesalan, paki ya Allah. Baru sadar, hana guna lé teungku. Jinoe perbuatan nyang program Yahudi teungku tinggalkan teungku. Bék taikot ata nyan, taikot ata gurée-gurée peugah, ata teungku-teungku peugah, bak pengajian nyan, nyan taikot teungku, rugoe teungku. Abéh umu teungku rugoe bak teumpat maksiat. Karena peugah umu nyoe lagée éh batée. Teuma éh batée teungku, tapakék, hana tapakék, éh nyan cair akan hilang, sirna semuanya. Begitu juga umu geutanyoe. Tapergunakan bak jalan Allah atau tidak, nyang namu nyan umu geutanyoe akan berakhir teungku. Berakhir teungku. Maka ingatlah kepada Allah. Kira-kira nyoe, atai geupeugah teuntang masalah agama, na tacok pengajaran, meunyoe gohlom na saboh keusimpulan lam até tanyoe untuk patéh, nyan berarti tanyoe mantong kreueh até teungku. Judi nyan untuk mengeraskan hati. Sapeue-sapeue hana pike teungku. Bahkan leubeh-leubeh lam bagian agama teungku, hana teupeue. Lé kiban dibuka internet teungku. Tateupeue mandum madayan teungku. Nyang bak jalan ikoh ka reuloh jalan, mandum ikoh meunan jalan tujuan, watée neubuka bék iputa Teungku. Langsong lé. Nyang program Yahudi Teungku. Beuteupeue Teungku. Itanyoe ka adoe. Ka tuwoe keu Allah, cok ata Yahudi tu. Nyoe preh singoh balasan Allah. Tanggong jaweueb maséng-maséng Teungku. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Nyang keudua, nyang keulhée peugah, "Wala lil mau'izati madji'an." Hai teurimong naseuhat Teungku. Hai teurimong naseuhat. Wak bleue desya, hai teurimong naseuhat. Tapeugah Teungku, "Hai Teungku, lôn seumayang, beungéh. Hai Teungku, lôn jak meuseujid jamaah, beungéh Teungku." Nyan berarti nyoe kheueh desya ka meunumpuk lam tuboh geutanyoe Teungku. Bahkan watée azan di meuseujid, hana umpat, hana jak, hana mau jak Teungku. Padahai nyang ngeuhôi keunoe, tapi hana mau jak. Ka ureuëng laén ngeuhôi nyan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal, keunoe geuhôi. Kon peukeue laén. Pakon jipeukeue laén? Nyan kheueh desya Teungku. Wak desya jipeukeue laén. Hai tem jak, adak tatrom, tapoh, hai tem jak keunoe Teungku. Hai teurimong naseuhat peue nyang na peugah. Nyan kheun Imam Ghazali lam seubahang kitab. Maka saboh desya klik tiap uroe, tiep uroe klik. Na keujadian bak Kahmas bin Hasan keu nyan. Gobnyan tok saboh neupeubuet desya nyoe. Bak saboh uroe, kheun beliau, "Qala adznabtu dzanban fa ana abki alaihi mundzu arba'ina sana." Geukheun lé beliau, "Lôn peubuet desya saboh desya, sehingga lôn klik, lôn klik, abki alaihi, lôn klik 40, lôn klik, lôn rhot ie mata 40 thon." 40 thon ka lôn teurimong Teungku. 40 thon wak saboh desya ka lôn teurimong lé Allah Teungku. Sehingga ikheun lé ureuëng kheun, "Qila ma huwa?" Peue desya nyang ka neuklik nyan, seumai nyoe mantong neuklik Teungku. Na ureuëng kheun, "Qila ma huwa?" Peue desya nyan? Qala, meunjaweueb lé beliau, "Dzara fi akhun li fillah, fasytaraitu lahu samakan, fa akala, tsumma qumtu ila haitil jari, fa akhadtu minhu qat'ata tinin, fa ghasala biha yadahu." Kheun beliau, bak saboh uroe, troh lah teuka syedara lôn bak rumoh lôn kheun gobnyan, jak kunjong lôn, ziarah lôn. Sehingga, fasytaraitu lahu samakan, lôn bloe eungkot, lôn bloe breueh, lôn tagun, lôn bri, ipajôh, bangkai ipajôh. Tsumma qumtu, lôn beudôh. Ila haitil jari, lôn jak bak binéh pageue jiran. Meusinoe rab binéh pageue nyan lôn jak nyan. Fa akhadtu minhu, lôn cok qat'ata tin, lôn cok sigumpal tanoh. Hana lôn lakée bak po. Bék lôn cok. Fa ghasala biha yadahu, sehingga jamé lôn nyan, syedara lôn nyan nyang jak bak lôn, icok tanoh nyan isampoh jaroe. Isampoh jaroe, uap tanoh nyang geucok lam binéh pageue bunoe. Nyan kheueh desya nyan sagai Teungku. Desya nyan sagai gobnyan, uap cok tanoh gob bék inan, gohlom geulakée. Nyan 40 thon ka geulakée amphon tiep-tiep uroe geurhot ie mata, gohlom peuamphon desya lé Allah. Paki tanyoe Teungku. Lam siuroe simalam hana teupeue na seumayang. Hana seumayang. Hana teupeue, biasa mantong. Nyan ingat keupada Allah. Karena nyang geupeutanggong jaweueb Allah singoh, geutanyong amal na kaba? Iéleumé na kaba? Tok nyan geutanyong, hana geutanyong laén Teungku. Hana geutanyong hareuta, hana geutanyong keuturonan, hana geutanyong kah kiban lam donya, hana geutanyong. Geutanyong na kaba amalan? Nah, silakan lam syeuruga. Amalan Teungku. Seukira jih geutanyong hareuta, sunggoh ureuëng kaya leubeh tamong syeuruga lé Teungku. Karena gobnyan le hareuta, tapi kon nyan. Kon nyan Teungku. Amalan na kaba? Nyang tanyoe tapunyueng-punyueng. Sang-sang dum ibadat geutanyoe teumasok lôn tuan Teungku hana umpat Teungku. Le that-that keujadian lam seumayang, hana teupeue nyang jeuet keu bateue seumayang. Maka iéleumé Teungku sampai maté geumita Teungku. Sampai maté pakon ibadat nyang tapeubuet nyan gohlom sah kadang. Nyang tapeubuet seumayang tiep-tiep uroe gohlom sah pakon hana syarat. Hana syarat Teungku. Maka geuyue kuat iéleumé sampai beusah ibadat geutanyoe Teungku. maka lakée bak Allah lhée macam. Nyang peurtama hidayah, nyang keudua taufik, nyang keulhée inayah. Lakée bak Allah tu. Bék lakée kaya tu. Lakée bak Allah lhée macam. Nyang peurtama hidayah, neubri peutunyok lé Allah. Uroe nyoe watée geubri peutunyok, nyoe geubri peutunyok lé Allah. Mandum geubri peutunyok kareuna lam teumpat mulia. Nyang keudua, troh keunoe beuna taufik talakée bak Allah. Beugeubri kuasa ék tabuet seumayang sunat. Han teuh wajéb mantong, beuna sunat tabuet dua rakaat paleng kureueng. Beuék teungku. Nyan beuna inayah ataupun maunah daripada Allah, bantuan daripada Allah teungku. Lhée macam beuna tameulakée bak Allah. Beuna deh. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Ci pike-pike teungku. Ladôm watée geumeudoá bak Allah, beugeuteurimong laju teungku. Dum-dum tanyoe han geuteurimong lam doá teungku. Maka watée tameudoá teungku, hana geuteurimong doá lé Allah. Tapi jiôh bala, galom jiôh bala bak tanyoe teungku. Bala cukôp manyang. Bala rot agama lah teungku, nyan nyang paleng pahét teungku. Diseurang, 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 diseurang lé kafé meulalui agama pun. Kon jak prang geutanyoe teungku. Agama lé beureuloh, baru seunang awaknyan. Inoe macam-macam keujadian teungku. Maka oleh karena demikian, ingatlah kepada Allah. Tanyoe donya adalah tempat beramal, kubu adalah tempat soal, neraka tempat asal, syurga tempat menyesal. Idéh menyesal. Uroe nyoe teungku tobat kepada Allah. Klik bak Allah. Klik bak Allah teungku. Karena neupeugah, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Neupeugah lé Allah, Allah neucinta kepada orang yang taubat, Allah neucinta kepada orang yang suci teungku. Man tuboh geutanyoe mulai phon balek teudosa sampai neuhat gohlom pernah taureueng mata dosa kepada Allah teungku. Na pernah teungku? Gohlom. Dosa tinggai puasa ka lheueh taklik bak Allah. Dosa tinggai seumbahyang ka lheueh taklik bak Allah, gohlom. Lheueh gohlom klik, gohlom kada lom teungku. Nyoe tanggong jaweueb singoh ngon Allah di yaumil qiyamah. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Itu yang pertama. Mungkin hase lé teungku. Hase lé untuk tajelaskan peuet macam. Maka yang pertama, mita ridha Allah, peue balasan daripada adalah syurga teungku. Singoh hana peunteng laén, tab syurga peunteng teungku. Neuraka hai teuh. Hai teuh neuraka. Maka Allah taatlah kepada Allah. Nyan bagian-bagian maksiat untuk sementara tatôb lé teungku. Pakon? Yang pertama nak göt droe dilée, yang kedua nak göt nanggroe teungku. Bak gob luar biasa bala teungku. Macam-macam bala teungku. Watée taeu bak internet dan sebagainya, ma pakon bala maksiat. Lah hana geulungkôb donya lom lagée Nabi Lut teungku. Kiban maksiat langsung neubalah lé Allah, neulungkôb donya balek lé Allah. Mai tanyoe hana lom. Bak gob ujeuen batée dan sebagainya, teuka lom teungku. Maka hindarlah perbuatan maksiat supaya Allah sayang kepada geutanyoe teungku. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Yang kedua, saboh teuk lom. Mita ridha Rasul teungku. Bahkan meurumpok ridha Rasul adalah syafaat. Syafaat Rasul teungku. Nyoe syafaat Rasul neupeugah, bahkan tadeungoe babah gurée, hana meurumpok mandum teungku. Bék tapike, "Ilôn umat Muhammad, peuhayeue-hayeue droe umat Muhammad," hana meurumpok teungku. Soe-soe nyang meurumpok syafaat adalah ureuëng nyang meuseulaweuet bak Nabi teungku. Leubeh-leubeh lom nyoe buleuen Maulid, seulaweuet. Ureuëng kafé sekalipun singoh teungku, ateueh uroe kiamat peureulée that-that syafaat Nabi teungku. Ureuëng kafé teungku, apalagi di Islam, umat geuh. Memang geucok teungku, nyang tem-tem seulaweuet teungku. Nyang han tem seulaweuet keudeh ubineh, ubineh, ubineh. Lagée geutanyoe objek, ateueh tasortir keunoe, peue nyang tasortir, nyang hana göt keudeh julée, keudeh. Nyang göt-göt keunoe, keunoe, keunoe. Mai tanyoe ho tapiléh, peue piléh boh pingko, peue piléh nyang göt, nyan teuseurah teungku. Adak barang lagée nyan tu, barang kapeue nyan. Piléh lé ata nyang hana göt keudeh. Jih boh murah-murah, adak taboh hana peue. Peunting nyang göt-göt, off kit. Nyan, nyoe kheueh nyang göt. Meunan cit lé Rasul teungoh geu-eu soe umat nyang göt-göt teungku. Geukalon. Kadang sagoe jih geuhôi keunoe, nyang hinoe hana geuhôi. Padahai kotong hana geuhôi. Nyang sagoe jih geuhôi keunoe lé. Gata na meuseulaweuet. Sijih na meuseulaweuet. Nyang tok jih eu beutôi. Hana geuhôi. Pakon hana geuhôi? Karena hana meuseulaweuet. Cukup peunteng seulaweuet nyoe. Ladôm peugah hana seulaweuet, bid'ah. Nyang geubaca lé Teungku bunoe, karena Teungku Bileuë bunoe, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," nyan ka ayat Teungku. Ayat nyan. Allah dan malaikat Allah selalu berselawat kepada Nabi Teungku. Maka, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu." Hai manusia, salawat kepada Nabi. Dum malaikat ngon Allah ka meusalawat kepada Nabi, itanyoe peue tapreh. Hana meucéh meuseujid Teungku. Bak teumpat di rumoh meusalawat, paléng barangkaban jisalawat Teungku. Barangkaban jisalawat. Meunyoe tatem uroe Jumat Teungku, tiep Jumat, bék tiep-tiep uroe takot han ék Teungku. Tiep Jumat sigoe, 10 goe, 80 goe Teungku. Neujak bak awai, maka jijak bak awai meuseujid. Meurumpok salawat 80 goe, nyoe geupeugah amphon desya 80 goe, na nyang peugah nyang ka u likot, na nyang peugah ukeue. Keu likot nyoe amphon desya 80 thon. Na umu 80 thon? Hana. Maka beuseulaweuet. Bék tapike seulaweuet nyoe biasa mantong Teungku. Luar biasa meunyoe tatem Teungku. Bantuan Nabi singoh meurumpok syafaat. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, kejadian di uteuk Teungku. Kejadian di lam laôt bak saboh uroe nyang diriwayat oleh Imam Al-Fakihani, nyang neucok daripada Syekh Musa Ad-Dariri. Kejadian pada Musa Ad-Dariri, gobnyan beurangkat saboh kapai, beurangkat saboh kapai. Beurangkat. Jak tujuan bak saboh teumpat meulalui laôt. Beurangkat tu. Lam teungoh-teungoh laôt Teungku, dalam teungoh-teungoh peurjalanan, trok angén lam tiba-tiba, ombak nyang lam tiba-tiba Teungku, langsong ipoh kapai bèe-bèe lam Teungku. Bèe-bèe lam. Ka panik ureuëng lam bot, ka panik ureuëng lam kapai, hana moh cara lé Teungku. Sehingga teungeut siat Musa Ad-Dariri, siat lagée seulio Teungku, puta deuh Teungku. Deuh Nabi. Karena sibarang gasoe nyang deuh Nabi lam lumpoe nyan beutôi Teungku. Kon lumpoe geutanyoe, lumpoe peue-peue. Lumpoe nyoe lumpoe bloe lumbôi. Padub lumbôi malam nyoe singoh jak bloe. Nyan lumpoe bangai. Tapi meunyoe talumpoe langsong Rasul, nyan asli lumpoe lom. Sehingga deuh lah. Puta deuh. Hai Musa Ad-Dariri, bila gata ingin seulamat daripada bahaya dan bala nyoe, meuseulaweuet kepada ulôn tuan. Kheun Rasul, meuseulaweuet. 1000 goe geumeuseulaweuet. Peureuk teukeujot. Lam teukeujot, peugötlah pengumuman kepada kaum, "Wahai syedara lôn, bila gata-gata nyoe ingin seulamat, beuseulaweuet kepada Nabi." 1000 goe. Keusimpulan ceurita, 300 goe barô troh seulaweuet keupada Nabi, angén gadôh lam tiba-tiba, ombak gadôh lam, teunang laôt. Lagée jak lam krueng, wak seulaweuet. Seulaweuet gadôh masalah, seulaweuet mudah raseuki, seulaweuet mudah segala-galanya, Teungku. Mudah raseuki, Teungku. Itanyoe meunyoe bak raseuki kon galak, Teungku. Nyoe neupeugah droeneuh mudah raseuki, nyoe neupeubuet, neupeubuet. Pakon mudah raseuki, Teungku. Ya, hana poh-poh tanyoe udeb, Teungku. Adak tameukat beuôk beureukat. Pakon nam seulaweuet watée beungoh. Sigohlom tabuka keudè paleng kureueng seulaweuet lhée goe, Teungku. Lhée goe paleng kureueng seulaweuet bak Rasul. Tiep-tiep beungoh, tiep-tiep beungoh. Tôb. Bék takheun sabe. Tôb. Watée buka lhée goe, seupôt watée tôb lhée goe. Insya Allah, Teungku. Seubahagian peugah mudah rezeki, mudah masalah, terlepas daripada segala para bahaya. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, mungkin dua macam dulu. Kai teungoh jeuem baju kureueng, dua macam teuk meunyoe na mupanyang ke depan akan lôn sambung balik masalah kesenangan, masalah ridha ureuëng syik dan masalah ridha gurée, dua macam teuk. Saudara kaum muslimin rahimakumullah, sementara kesimpulan yang pertama minta ridha Allah, meurumpok syurga, yang kedua meurumpok ridha Nabi, meurumpok syafaat. Demikianlah selaku silang pandang daripada ulôn tuan. Di mana terdapat kesalahan, kejanggalan, di sana ulôn tuan lakée meu'ah, beureuthat meu'ah. Amin, amin ya rabbal alamin.